Berikut ini akan saya terus ketengahkan satu peristiwa pengalaman dan kisah ini berlaku di salah sebuah estet perumahan di kawasan Tampines. Kisah ini dikirimkan daripada Encik Syahid berkongsi peristiwa. Kata Encik Syahid, beliau pernah waktu itu pada 11 lebih malam. Sebenarnya dalam perjalanan nak pulang ke rumah. Jadi saya dah memang on the way nak balik ni, tiba-tiba dapat panggilan dari teman saya. Katanya nak ajaklah duduk minum kopi sekejap. Jadi dah lama tak jumpa teman saya duduk simbang. Bila di kedai kopi kami cerita tentang hantu lah. Cerita tentang pengalaman dengan MJ12 dan sebagainya. Jadi kata Encik Syahid hampir-hampir nak dekat pukul 1 pagi. Bila tengok jam dah 1 pagi tu, barulah saya kata pada teman saya, nak baliklah, dah lambat. Jadi 3 orang teman saya masih berada di kedai kopi sedang duduk berbual. Saya pulang ke rumah. Dalam perjalanan menunggang motosikal, terfikirlah awal tadi teman-teman saya menceritakan tentang pengalaman masing-masing. Dan saya katakan pada diri saya, dalam hati saya ni mengatakan tak pernah pun nampak hantu. Adakah mungkin teman-teman saya tu berbohong? Jadi tak apalah, saya pun menunggang. Dalam perjalanan ni hati saya tiba-tiba rasa macam tak sedap, macam ada sesuatu yang tak kena. Mula saya rasa resah bila berhenti saja di tempat traffic light ataupun di tempat lampu isyarat ni. Saya setiap kali akan toleh ke belakang, seolah-olah ada benda ikut saya dari belakang. Betul kisi, menyeramkan. Seolah-olah bila saya menunggang motosikal, macam ada benda lari kejar saya dari belakang. Macam itulah saya rasakan. Akhirnya sampai di rumah saya di kawasan Tampines. Saya letakkan motosikal di tempat letak motosikal lah, di multi-story car park. Dan nasib baiklah tempat letak motosikal selalunya lazimnya ni di lantai 1. Jadi setelah tu saya pun buka helmet, saya jalan kaki nak pulang, nak turun nak terus pergi ke kolong blok rumah saya. Jadi kata Encik Syahid, dalam perjalanan saya terperasan ada seorang wanita ni berada betul-betul dekat kolong blok, sedang berjalan saya rasa menuju ke arah lift lah. Mungkin nak naik lift dengan saya. Tapi wanita ni jalan, kakinya diseret-seret Casey. Saya tengok saya pada mulanya hanya perasan seorang wanita dari jauh jalan, kakinya seret-seret. Mungkin penduduk yang tinggal sama blok dengan saya, tapi saya tak kenal. Tak apalah, saya jalan terus. Bila jalan sampai dekat lift lobby, saya pun katanya di sinilah mengharap dapat tersempat dengan wanita tadi, sebab dia jalan ke arah yang sama. Tapi bila saya sampai, wanita itu tidak kelihatan. Saya pun rasa hairan, kata Encik Syahid. Jadi saya pun tekan lift pun turun ke bawah, pintu lift terbuka. Yang buat saya terperanjat Casey, bila saya masuk dalam nak tutup pintu lift, wanita tu sedang berdiri tempat saya berdiri awal tadi, betul-betul seolah-olah di belakang saya. Casey, bila saya nampak wanita yang seret-seret kaki tu berdiri, dia tenung saya lama Casey. Lama sangat. Saya pun rasa tak sedap hati, teringat kisah-kisah pengalaman teman saya yang berkongsi tentang cik pun ataupun kakak cantik. Dengan segera tekan rumah saya tingkat 6, pintu lift tertutup. Dalam perjalanan lift naik atas, saya komat kamit kisi baca Al-Fatihah berulang kali. Dah habis saya ulang. Bila saya keluar dari lift, benda yang paling menakutkan berlaku Kisi. Hairan Kisi, wanita tu tadi jalan seret kaki dan jalan dengan perlahan. Saya ni jalan laju. Hairan, lift sampai tingkat 6. Sebelum lift sampai, pintu terbuka, saya nampak wanita yang sama sedang berdiri dekat tepi tangga di lantai 6 rumah saya. Bila saya nampak, kata Syahid, mulut saya baca kisi Al-Fatihah tak henti-henti. Saya jalan sambil mata saya buka sedikit saja. Tangan sebelah kanan saya pegang tembok, pegang tepi tembok tu jalan, takut-takut terlanggar pasu. Kemudian bila dah lepas depan tangga, saya lari dan sebut bismillah berkali-kali sampai depan pintu rumah. Bila saya sedang mencari kunci, hairan Kisi, bila dalam keadaan kecemasan, kunci yang senang untuk dijumpa, tempat yang sama saya letakkan, seolah-olah macam susah nak cari. Akhirnya bila jumpa kunci, saya buka pintu, saya masuk dalam, baru nak jejakkan kaki. Dari jauh, jaraknya lebih kurang dalam 30-40 meter Kisi. Wanita yang seret kaki tadi seolah-olah sekarang ini berlari mengejar saya. Saya masuk dalam, terus tutup pintu, tak sempat nak tutup pintu besi. Kemudian saya tercungap-cungap ketakutan.
benda tu hentak pintu saya beberapa kali. Casey, perkara yang sama saya pernah ceritakan kepada mak mentua saya. Dia mengatakan dekat blok saya ni ada orang pelihara Pontianak. Bila saya dengar, saya terkejut. Saya tanya mana mak tahu. Dia kata ada jiran ceritakan pada dia. Mungkin yang kejar saya pada malam tersebut adalah Cik Pun ataupun kakak cantik.